Kuti ndikambe za Peter Mutharika, agogo anga kumudzi adandaula. Koma ndi mphepo iyi, Peter Mutharika sangatuluke kuchita kampeni. Sizingatani imene, sizingatheke. Ndinakapempha kuti ku DPP azanga muluko, achimwene anga amukhito, tisamalireni mkulu uja, adagwira ntchito mu nthawi yake, alowe mnyumba, akhale mnyumba. Nkhondo iyi tisirewo anthu amene ali ndi mphamvu, amene angachite ma push up nkumapita kutsogolo. Zanga Maloko. Yes, mfunga. Zanga khwimbi limeneli bwanji? Sanga ndisinditha kuti chikuchitika ndi chani. Pa Kasungu chimodzimodzi, pa kapitanso pa Nkhamenya chimodzimodzi. Pa Nkhamenya panalinso gulu la anthu apa pa agenda, anthu kumene mukuoneramu ochuluka kwambiri. Sanga ine ndikawauza ena kunena kuti dziko lino nkhani ya zachuma yavuta. Ndikuona ngati MEC inakangouza Malawi kuti President Professor wawina chisankho, asaonongenso ndalama zopangira chisankho. Ndalama zimenezo atenga azipereke ku fertilizer komanso azipereke mzipatala. Mwandisangalatsa kwambiri, bwana Maloko. Ndikumbukira bwino kuti Right Honorable Enoch Chihana ananenapo kuti a professor akhale ndi kumangochi zikadya chambo, koma anthu amanena kuti atuluke, atuluke, ndi atuluka, anthunso amba kudabwa. Amene ndikumanena kuti paliponse pamene pafika professor pamakhala holiday. Oh yes, akutuluka anthu a oh yes. Joe Mchanya, Joe Mchanya, Joe Mchanya, Joe Mchanya, Joe Mchanya, Joe Mchanya. Afrika oye! Ise tonse, ise tonse talapokelela ba president vitu tuse. Joe Mchanya, Joe Mchanya, Joe Mchanya, Joe Mchanya. Afrika oye! Afrika oye! Professor Tabila Mutharika oye! Jenda oye! Your Excellency, Professor Arthur Peter Mutharika, pano mafika bwana pajenda pambele ndindeyambe vyose. Your Excellency, tikupempha valisha bize pano naima pano kuti vasakapereke lulombo, wampokererani imwe na lulombo valisha. Marisha zani pano naima pano kuti mumpokelere president withu kuno kumpoto pano pa Jenda na Lulombo. Bwerani pachaja pano mupokelere president na Lulombo. Ameni. Malinga ni nthawi, timakonda kuyankhula tisanapemphere. Apresidenti, takulandirani. Imvani mkati mwa moyo, Malawi inakulakwirani, koma tsopano Malawi yabweranso kachiwiri ndi mtima wogonja. Tiyeni tipemphere. Tate, muzina la mphamvu la Yesu Khristu, kulibenso wina ngati inuyo. Atate, tifuna tikuyamikeni komanso kulemekezani chifukwa ndinu Mulungu amene mumausankha utsogoleri ndi kumutenga mmodzi kuti akapulumutsa anthu onsewo. Ina alipo nthawi imene Yehova munatenga Davide kukapulumutsa mtundu wawo. Ambuye, ndikupempheranso munthawi ino mu dzina la Yesu Khristu, Atate, kuti yakwana nthawi imene Malawi ikapulumutsidwa kuchokera kwa mwana wanu Profesa Peter Arthur Mutharika. Lowererani Mulungu kuti kulikonse kumene akuyenda, Ambuye, adani awo onse mwayike pansi pa mapazi awo, chikhale chopondapo cha mapazi awo, koma mphamvu yanu Mulungu iwasogolere mu dzina la Yesu Khristu. Ndipo ndikadzudzula ziwanda zonse za ngozi, ziwanda zonse zoderera zikapita kutali, koma nthawi iyi Mulungu mulowererepo ndi kuchita zonse kuti zikhale motheka. Mu dzina la Yesu Khristu mpulumutsi wathu tiyamika, amen. Your Excellency, pano pamba mafumu awo yamuyindizikaninge kuti vampokelelani tankhala itali apo kwenumu palili apa nthena. Your Excellency, na nyengo mutisokeleze kuti tiyambe kuwaka kulutiza programu ya kumpokelelani imwe vakutumbikika la president pamoza na mama first lady, kuti first lady va president kuti kututishaso yawo tikurutisha waka pa 16 September mama Professor Gertrude Mutharika, the first lady of Republic of Malawi. Vinyage vile yai bwana kwenye sono bwana, nakumanilengeshe kuti kuno kumpoto pano mayima pano pachipata chakunjirira kuchigawo chakumpoto pala pano vanthu vandampokelelani pano, mumanye kuti pala mukunjira mukati mu msumba wa kumpoto wa mumzuzu ndoti wamkumpokelelani.